Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый сайыдының оралакчызы Сергей Мөңгеевич Оюн. Экии, Сергей Мөңгеевич. Экии. Ынчаарга ам бир-ле дугаар айтырыг билдингир, амгы үеде ындыг дүвүренчиг-даа эвес, харын чүү дээр, чидиг айтырыг, кол кичээнгейни угландырар айтырыг ам Көдээ ажыл-агый яамызының болза кыштаглаашкыны болуп турар. Черле ам ындыг кышка белеткенип турар боор силер, ындыг, черле онза ындыг байдал бооп болур, кожууннар часкы-даа үеде мал төрелдерин эзинде-даа эгелей берип болур азы улуг хар-даа чаап туруп болур аан. Ам мону канчаар көрүп тур силер? Кайы кожууннарже онза кичээнгейни угландырза чугула деп бодап тур силер? Ийе, ам чылдан чылче черле бойдустуң эргилдези-биле солчуп турар болган төлээде бистер база кыш келир деп билир, ынчангаштың көдээ ишчилер база чылдың-на кышка белеткенип турар. Ам чек бээрге, бо чылдың кыжын силер көрдүңер, кыштың база эгелээни кончуг чымчак болган. Улуг сооктар-даа черле дүшпээн. Ынчалза-даа кожууннар аразында көрүп көөрге болза, бо чылын болза бир кожуунда хар кылын, бир кожууннарда хар чок болган. Бистерниң болза бо хүн кол кичээнгейни салып турар, кичээнгейни кайнаар угландырза дээрге, бистерниң мурнуу кожууннарда болза бо чылын хар чагбаан турган болгаштың, орай чагганы-биле Эрзин, Тес-Хем, Өвүр кожууннарда болза хар болза көңгүс ана бичии, 5 хире сантиметр, бо сөөлүнде харын чагган-биле где-то 10 хире сантиметр деп, бо Тес-Хем, Эрзин кожууннуң келген бистерниң төлээлеривис ынчап чугаалап турар. Ам хар чагбаанга чүге муңгарап турар дээрге, хар чагбаанга болза малдың суунга бергедей бээр. Чүге дизе ажык суглар доңа берген, бистерниң шагдай үеде ышкаштың тускай суг сөөртүр машиналар-биле сугну аалдарда чедирбейн турары-биле бистиң көдээ мал болза, хой мал болза, шагдан тура хар-биле база немей, суг ижип өөренип каан. Бо айтырыгны суг-биле хандырарын кичээнгейни ынаар углап, өске аргаларын көрзүн деп тускай бижик-саавырны чорудуп турар бис. А бо төп районнар болгаштың дуу барыын районнарда болза хар бо чылын кылын болуп турар, эки болуп турар, бо талазы-биле анаа ындыг, ынчалза-даа агаар-бойдус база чылыг, кол эмин эрттир дүвүрээр хире арга, ындыг байдал чок. Чүге дизе бо чылын болза малчыннар болгаш көдээ ишчилер черле сиген ширбиилин чедер кылдыр белеткеп алган, бистерде берген сан-түң-биле. Ынчангаштың бо хүнде малчыннар болза кышка белен деп бистер санап турар бис. Ынчангаш кышты черле олар эки хүр ажар боор деп бүзүреп турар бис. Ийи неделя бурунгаар болза Көдээ ажыл-агый сайыдын база чалаан бис, Сергей Мөңгеевич, Лариса Сынаевна Монгушту, ам бөгүн силерни чалаанывыс ол-дур. Ынчаарга Лариса Сынаевна ынчан чугаалап турарын алыр болза, дүк хүлээп алыр талазы-биле болза тускай ындыг пункту, ындыг чер, ындыг черни база удавас ажылдадып эгелээр. Дүк чыыр. Дүк чыыр, ындыг Көдээ ажыл-агый яамызының шуут шугуму-биле. Мындыг тускай ындыг албан чер ажылдап эгелээр деп турар. Ооң-биле чергелештир ноябрь 18-тен декабрь 18-ке чедир мөөрей чарлаан болуп турар. Тускай ындыг сайгарлыкчылар киржир, ында болза ам дериг-херекселди, дүктү болза ам баштайгы ындыг хирлиг ындыг арыглаашкынын чорудар, чуур ындыг дериг-херекселди садар болуп турар. Мооң түңнелдери кандыг болган? Чеже киришкен? Ийе, ол дүктүң бир дугаар арыглап аштаашкынын кылыр дээр ам, тывалап чугаалаар бис ындыг ыйнаан. Арыглап аштаашкынын кылыр тускай цехти Тывага, Кызыл хоорайга төпчүттүр тургузар дээштиң бо ажылды кылып чорудуп турган түңнелинде болза шын, бо ноябрь айында, декабрь айның эгезинде болза конкурсту чарлаан турган. А оон чарлаарга болза, ол конкурска болза, бистерниң ол конкурска «Серетинский» деп текстиль деп ындыг бүдүрүлге ол конкурска киришкен-дир. Чаңгыс бүдүрүлге киришкен. Ол бүдүрүлгени болза, ол конкурсту эрткен, ол конкурстуң киржикчизи тиилекчи деп санаан, ынчап бээрде танааштың болза, бо бүдүрүлге бистиң Тывага ажылдап болур бе, улаштыр кандыгыл деп айтырыгны болза, ооң киришкен документилерин болза бистиң Чазакче чорудупкан. Ам бо хүнде болза ооң, чүү дээр, бо согласование. Чөпшээрежилге. Чөпшээрежилге ажыл, дугуржулга ажыл-агыйы чоруп турар. Ол ажыл-агый төне бээр болза, бистиң ол ойнап алган бо, ол Сергей Иттинский деп текстиль, Сергей Иттинский текстиль деп бүдүрүлге ажылдай берип болур. Бо сарап кайын бо Тывадан база өскээр, ол республикадан дашкаар. Өске, ийе, өске черден келген бүдүрүлге-дир. Ол бүдүрүлгениң болза тургузукчулары Россияның болгаш даштыкы күрүнениң төлээлери болуп тур. Ынчангаштың ол бүдүрүлгени бистер бистиң Тывага ажылдап болур бе деп ажылдың чөпшээрелгезин эртип турар. Каш чылдар бурунгаар ам тыва ук-саалыг аъттарның ханын шинчилээр, шынап-ла тыва аът деп чүве кандыг аът боор чүвел, дем хендирбезинге чедир бедии дээштиң. Ам чүге дизе чылдың-на аът чарыштырарга чылгычыларның аразында маргылдаалыг чоруктар болуп болур-ла ийин бо. Ынчангаштың ону таптыг ындыг тодарадыр дээштиң ындыг хемчеглерни чорудуп эгелээн болгай, мооң түңнелдери кандыг болуп турарыл? Ийе, бо кончуг-даа солун эки айтырыг-дыр. Чүге дизе бистиң Тывада, ийе, төөгүден болза, бистиң тыва чон болза боттарының уксаалыг аъдын өстүрүп, азырап чораан. Ам ол аътты тыва аът деп шынзыдарын талазы-биле айтырыгны бистер болза ам болза 5 чыл чеде берди. Ол айтырыгны болза мен бодум сонуургалдыг болгаштың, бистиң Россия Федерациязының Рязань хоорайда аъттың эртем-шинчилел институдунга баргаш, дугурушкаштың, ол институт-биле керээни чаргаштың, бистиң Тывага, бистерниң республикада турар аътты болза, чылгы малды шинчилелди кылган. 3 чылдың иштинге ажылдаан түңнелинде болза 8900 ажыг аъттарны шинчилеп келген түңнелинде бистер ону кылырга болза, бистиң Тыва Республиканың саң-хөө яамызы болза кончуг эки дузалап, аңаа акша-хөреңгини болза республика бюджединден үндүрүп берген. Ол акшаны болза ажыглап тургаштың, 3 чылдың иштинде республиканың шупту булуңнарын кезип тургаштың болза, бо ажылды кылганының түңнелинде болза, Тыва Республикада ёзулуг тыва уксааның аъды бар деп түңнелди үндүрген. Аңаа болза ол Рязань хоорайда Россияның аът талазы-биле эртем-шинчилел институдунуң директору Зайцев Александр Михайлович боду 3 чылдың иштинде чыдып калбайн, ол бо ажылга киржип тургаштың, бо ажылды кылган. Ынчап кээрде бистерниң республикада ёзулуг тыва аът бар деп, ооң болза хемчээлдерин тургускаштың, ол тыва аъттың уксаазы бар деп үндүрүп каан. Ынчап кээрде бо хүнде республиканың шинчилелдериниң, ол ажылды кылганының түңнели-биле бистер Россияның көдээ ажыл-агый яамызынче ийи ажыл-агыйның документилерин белеткээш, ёзулуг тыва аътты азырап турар ажыл-агый деп шынзылга алыр кылдыр документилерин Москваның көдээ ажыл-агыйының болза уксаажылга департаментинде чорудупкан бис. Ооң түңнелдерин манап тур бис. А бо талазы-биле номну тускай белеткеп үндүрүп каан, ол номну ам бистер көвүдедип, Тыва Республиканың иштинге, көдээ ажыл-агый ажылчыннарының иштинге, эртем-шинчилел болгаштың өөредилге адырларынче тарадыр бис. Сергей Мөңгеевич, ынчаарга бода болгаш шээр малга ындыг им-демдек салыр чип, демдек айтырыг ажыл база чоруп турган ындыг, бо ажыл ам база ам-даа чоруп турар, уламчылап турар бе, кандыгыл, ооң ындыг кол утказы чүдел, ооң ажыы чүл? Азырал малды, черлик-даа малды болза, тускай им-демдек-биле демдеглээри кончуг ажыктыг болуп турар ийин. Чүге дээрге бир дугаарында ооң кол утказы бистиң азырал малывыстың болза, ону кулакка азар сыргалар-биле или кежи адаанче тускай сыкыртыптар, ону чиптер дээр. Бо электронный мындыг чиптер, ооң-биле кылып болур. Бо мындыг ажылдарны болза үзүктел чок кылып турар. Ам ооң кол утказы дээрге малды эмнеп-домнаарда бир дугаарында кайы малды, кандыг номерлиг малды кандыг эмге удур сыкыртып каан деп номерлерин көрүп. Төрүүр мал болза, ажыл-агыйларда болза, кандыг-даа хевирниң ажыл-агыйында болза, кайы мал төрүпкен, бо бызаа кайы инектиң бызаазыл, бо хураган кайы инек, хойнуң хураганыл дээрге, ол кулактарында болгаштың или кежи адаанче сыкыртып каан чиптерни электронный фиксаторлар-биле чандыр хынаптарга көстүп бээр. Уксаажылга ажылы. Уксаажылга ажылы чоруп тур. Уксаажылга ажылы болгаштың мал эмчилериниң кылып турар ажылынга болза, ол кончуг дузалыг боор. Мал чиде бээрге-даа болза, ооң бирээ талазында мал чиде бээрге база кончуг эки чорду. Бо бистерниң Дуу ол мурнуу границада турар районнарывыстың малдары Монголияже-даа кирип турду. Ийе, Моолче-даа кирерге. Ийе. Ол ындыг электроннуг чиптиң азы ийин деп дег ачызында болза, чиде берген малды тып алырынга безин ажыктыг болуп тур. Ийе, шак ындыг болуп тур. Ажыктыг. Сергей Мөңгеевич, ынчаарга келир чылдың ам кыштаг губернатор төлевилелинге улаштыр база киржир киржикчилер аныяктарны хүлээп алыр боор, а бо-ла бо төлевилел уламчылаар боор. Кандыгыл? Ийе, кыштаг деп турар губернаторнуң проектизиниң талазы-биле, төлевилелдиң талазы-биле бистер мында ам чаартылгалар киирер деп турар бис. Чүге дизе бо төлевилел болза 2013 чылда эгелээн. 2013 чылда эгелээрге, 2013 чылдың киржикчилери бир дугаар ол хойларны алган. Ол хойлар болза бо хүнде болза, олар болза уже 7 хар чедип турар, назын талазы-биле улгады берген. Ынчангаш ол хойну улаштыр ооң мурнунда киржип турган киржикчилерге дамчыдар уже байдал, таарымча чок болуп турар. Ол хойну болза бо физиологияның талазы-биле алыр болза, ол хойну уже дуу ол эът комбинадынче дужаагаштың, эът кылдыр уже соп кааптар ужурлуг. Ынчангаштың ол талазы-биле бистер бо ажылды ооң төлевилелге хамаарыштыр ооң болза порядогун эде кылып тур бис. Чурумун, э? Чурумун эде кылып тур бис. Канчаар улаштыр ажылдаарын талазы-биле деп чурумун эде кылып турар бис. Ынчап кээрге бо төлевилелдиң болза иштинде болза, болу бээрге, бистер ам шупту районнар болза көдээ ажыл-агый ишчилерже тарадыптар бис. Ынчап кээрге бо төлевилел бо хүнде турганындан шала бичии өскерли бээр. Өскерли бээр. Ынчап кээрге бо төлевилелге болза бистиң республика, Тыва Республика как-то дорт ынчалдыр оларны ам бо хүнде ышкаш бистерниң республика бюджединден акшаны алгаштың, ол төлевилелдиң киржикчилеринге дуза кылдыр берип турар эвес. Бо төлевилелди бистер болза муниципалдыг эрге-чагыргаже бадырыптар бис. Муниципалдыг эрге-чагырга улаштыр бо төлевилелдерни боттарының тус чер аайы-биле шимчедир кылдыр. База солун-дур, ийе, чаартылга, ийе. Ийе, ол дээрге күрүнениң эрге-чагыргазының, күрүнениң кылып турган хүлээлгелерин болза эрге кудукку тус черниң эрге-чагырга органнары, муниципалдыг эрге-чагыргалар болза оон хүлээнип алыр, оларга харыысалга онаа апаар. Ийе, шак ындыг болур. Сергей Мөңгеевич, бистер ам эрткен чылын, 2020 чылда, хам мен амы-хууда бо эштерим, коллегаларым-биле кады Тожу кожуунну сургакчылап чорааш, мындыг чүүлге таварышкан бис. Тос ажы-төлдүг өг-бүле Тожу кожууннуң Ий суурда чурттап орар Шимээлгелер деп фамилиялыг өг-бүле тос ажы-төлдүг, боттарының төрээн ажы-төлүн азырап чоруур, өстүрүп чоруур өг-бүле болза ынчалган. Боттары көдээ ажыл-агый яамызынче болза ындыг чагыгны киирген, көдээ черге бажың тудуп алыр талазы-биле, харын ону манап чадап кааштың, боттарының күжү-биле бажың тудуп алган болуп турар. Ам көдээ черге бажың тудар талазы-биле шак бо программаларның негелдези кандыгыл, кандыг чурумнуг болурул, ону чугаалап берип көрүңерем. Мен ана кысказы-биле чугаалаайн, ооң база мындыкка улуг негелделери ында ол база көрдүнүп каан, ол база бистерниң федералдыг программадан келген, бистиң Тыва Республикада боттандырып турар, ооң боттандырыкчызы болза Көдээ ажыл-агый болгаш аъш-чем яамызы, Тываның көдээ черлерге бажың-балгат тударының аргалары талазы-биле. Бир дугаарында болза, эң кол айтырыг дээрге, көдээде бажың тударының талазы-биле бир дугаарында, мурнадыр көөрүнден талазы-биле чүл дээрге, көдээ ажыл-агыйында ажылдап турар тускай эртемденнер хамаарыштыр ол бажың-балгатты бээр, тудуп бээр деп көрдүнүп турар. А көдээ ажыл-агыйның иштинде бажың-балгатты тудуп бээрин көрдүнүп каан болган талазында, кым дээрге көдээ ажыл-агыйның тускай эртемденнери, көдээ ажыл-агыйда ажылдап турар кижи эмчилери, көдээ ажыл-агыйда ажылдап турар сөөлгү үеде бо эрткен чылын болза мал эмчилерин база киирип каан. Ветеринарлар, э? Ийе, мал эмчилери, ветеринарларны база киирип каан. А көдээ черде ажылдап турар ана интеллигенция дээр. Интеллигенция, ана кижи эмчилери база. Кижи эмчилери, башкыларны киирип турар. Көдээ ажыл-агыйның ветеринарлардан аңгыда ана эмчилер база шей. Ийе, көдээ ажыл-агыйның фельдшер эмчилер. Ийе, кижи эмчилери. Көдээ черде чурттап чоруур. Ол шак ындыг улустарга бир дугаар мурнадыр көрүп, ол бажыңнарны тудуп бээр болуп турар. Ооң соонда чүл дээрге, силерниң айтырып турарыңар, социальный блокта база көвей ажы-төлдүг өг-бүлелер кирип турар. Ол улустарның болза бир дугаарында Бистер ол программага киржир, бистерни деткиңер дээр болза, боттарының чурттап турар оран, чурттап турар чериниң суму чагыргаларындан эгелээр. Суму чагыргага заявлениени бижиирге, суму чагырга билдириишкин киирер. Ийе, билдириишкинни киирерге, ол билдириишкин болза кожуун төвүнге баар. Кожуун төвүнге баарга болза, ында тускай кожууннуң тускай комиссиязы бар. Ол комиссия ол кижиниң хамык документилерин өөренип көргештиң, ол кижи эртип турар, болур кижи-дир дээр болза, документинге дүжүп турар кижи дээр болза, бистерниң көдээ ажыл яамызынче чорудуптар. Маңаа чедип кээрге, мында база тускай комиссия бар. Ол комиссия ол документилери шын бе, шын эвес бе, ол кижи дүгжүп турар бе дээш база көөр. Силерниң салып турар айтырыыңарда бир дугаарында көөрде болза, шын өг-бүлениң көвей ажы-төлү деп, боттарының ажы-төлүнүң чүү дээрил, төрүттүнген дугайында херечилелдери, яавыла чурттап турар сумузунуң чагыргазында демдеглеттинген турар. Көвей ажы-төлдүг деп категорияже киирген турар. Көвей ажы-төлдүг деп категорияже болза кирерде дөрт ажы-төлден хөй улустар болза кирер. А кажан ажы-төлүн көөр. Ооң соонда ол кижи ол программага киржирде бир дугаарында бажың-балгадын шынап-ла тудуп алган или чартыын тудуп алган кижи болза, ол кижи база мурнадыр кирер. Ийе, бир болза, тудуп алган болза. Ийе, бир ам тудуп алган болза, ол кижиге болза субсидияны бээр. Шак бо мындыг. Ынчангаштың ол ийи сумузунда чурттап турар өг-бүле болза, боттарының ийи сумузунуң чагыргазын, суму чагыргазын таварыштыр, кожуун чагыргазын таварыштыр, ийе, ол документилерин ёзулуг шын чыггаштың, шын бе, шын эвес бе дээштиң хынадып алгаштың, ол комиссияларже дужаар болза, бо программа шагда-ла ажылдап турар, бо чылын база ажылдаан. Ынчангаштың бо программа ёзугаар бистерниң көдээ черлерде бажың-балгатты тудуп берип турар. Ам ынчаарга дараазында бичии ындыг чидиг айтырыглар, Сергей Мөңгеевич, силер болза бо бистиң, мээң коллегаларым «Тыва 24» каналда болза орус дылда ажылдап турар медээлерниң корреспондентилерге мындыг интервью берген болгаш, черлиг акшаландырыышкынны көдээ ажыл-агый яамызын таварыштыр чорудуп турар тус черниң муниципалдыг органнарынче көдээ ажыл-агый яамызы акшаларны шилчидипкен, ол улустар субвенция акшаларны алган деп турар. Ооң иштинде болза алыр болза, бо бистиң найысылалывыс Кызыл хоорайның мэриязы безин алган болуп турар. Ону чугаалап көрүңер. Ийе, ам бо мен бо мында шала бичии бо айтырыг талазы-биле черле болу бээр деп бодааштың, мындыг белеткел кылган кижи мен. Ынчап кээрге бистиң Россия Федерациязында тускай хоойлу үнген болгай. Именно ол хоойлу чүнү чугаалап турар чүвел дээрге, күрүнениң болза болгаштың муниципалдыг эрге-чагыргалар, Россия Федерациязында эрге-чагыргаларда тускай контрольду чоргузарын талазы-биле 244 дугаар, 248 дугаар хоойлу ёзугаар. И 498 дугаар хоойлу дээрге ол тус черлерде болгаш, күрүне уровеньде болгаш тус черлерде болза, ой, Тыва Республикага болза, бо күрүнениң болза мал-маганга күрүнениң хамаарылгазы, ону контрольдаарын талазы-биле деп хоойлуга хамаарыштыр болза, бо ажылдарны болза кылыр дээштиң республика бюджединден тускай үндүрүп берген субвенцияларны болза, боттары күрүне бодунуң эрге полномочияларын, эргелерин, эргелерин, бүрүн эргелерин. Ийе, эргелерин болза муниципалдыг эрге-чагыргаларже бадырган, ында чүл дээрге, республика иштинде турар хайгаарал чок салдынган ыттарга хамаарыштыр болза, ол ыттарга хамаарыштыр, ол ыттарның санын эвээжедир, ол ыттарны шын азырал чок черлер, азырал чок болган соонда тускай ол ыттарны тургузар, азыраар черлерже көрүп, оларны азыраарын талазы-биле дээштиң ол акша-көпеекти муниципалдыг болгаш Кызыл хоорайның чагыргазынче база бадырган дийин. Ол акша-көпеекти олар база боттарынга шиңгээдип, ол ажылды кылган. Ынчалза-даа бо ажылды кылырының, кылганның түңнелдерин анализтеп, шинчилеп көөрге база, бо ажыл тус-тус черлерде база чедир кылдынмаан болуп турар. Ооң чедир кылдынмаанының кол чылдагааны чүл дээрге, бистерниң бо хүнде болза, бо Тыва Республиканың тускай ажылдап кылып каан положениезин, порядогун көөрге, ол бадырган субвенциялар кол нурзунда болза ыттарны тударынга, ыттарны эмнеп, чазап кылырынга. Ынчангаштың бо ыттарны болза ыңай-бээр бо шимчедиринге, ыңай-бээр дажыырынга көрдүнүп каан. А тус черлерде болза бо ыттарны ындыг хайгаарал чок халчып турар, бажыңнарындан үне берген ыттарны болза туткаштың аппарып каар тус, тускайлап каан. Тускай хоргаадал чери. Тускай ындыг черлер чок болуп турар. Ийе. Ынчап келген төлээде болза, ол тус черлер болза, ажылдап турар улустар бар-даа болза, ол улустар ыттарны ап алгаштың, ол сумунуң болза, или кожууннуң болза, тускай ол ыттарны аппарып каар, ол ыттарны тургузуп каар, ол ыттарны-даа азырап челээштиң, эмнеп-домнаан соонда болза, ыттар анаа апаарга болза, дедир ээлеринге аппарып бээр деп, ындыг бо ында үзүктээшкин бар болуп турар. Ийе. Чүге дизе черле бериң. Азы чок болза дем күзелдиг кижилер чедип кээш, ол черден болза ындыг октаттынган, ээзи чок ыттарны болза азырап алгаш чоруп турар. Ийе, шак-ла ындыг, ол как раз азырап чоруп турар мындыг. Ам өске регионнарның бистер бо ыттар, бо хайгаарал чок халчып турар ыттарга хамаарыштыр ажылдап кылган хоойлу-саавырын көргештиң, өөренип көөрүвүске, мындыг ол улустарның болза ол үндүрүп турар, бо берип турар субвенцияларында болза көрдүнген чүүлдер чүл дээрге, бистер ону база ам бо чаа көдээ ажыл-агый, аъш-чем яамызының кылып турар чаа бо үндезин чүдер порядок положениезинге хамаарыштыр чугаалаар болза, бистер шак ындыг эдилгелерни киирер деп тур бис, белеткеп тур бис. Ында чүл дээрге, ол субвенцияларга болза, ол тус черлерге ол ээ чок ыттарны тургузарын талазы-биле тускайлаттынган приюттар дээр. Ийе, ийе. Хоргаадал черлерин. Хоргаадал черлерин. Азыраар, ийе, проектно-сметный документациязын база ол акшага киирип каар. Ийе, тускай төлевилелин ажылдап. Ийе, төлевилелин ажылдап кылыр акшаны база көрүп каар. Хайгаарал чок ыттар азыраар. Бүрүн эргелиг. Бүрүн эргелиг, шын. Бүрүн эргелиг торгаалар чери бо-дур деп тургузуп каар болза, ынчан чүгле бистиң республиканың бо суур бүрүзүнде халчып турар хайгаарал чок ыттар ынчан эвээжеп, ол ыттарны болза тускай аңаа ажылдап турар мал эмчилери, эмин эрттир дерзии ыттар болза, аңаа тускай бистерниң база хоойлу бар-ла, аңаа удудуп кааптар. Мал ол ыттар болза эдежилгези көвүдевезин дээштиң, аңаа база эр ыттарны база чазап кааптар. Ынчангаш ол ыттарны аңаа тускай азырап, ашкап, чемгерип, ындыг чүвени кылган турар ужурлуг аан. Ындыг чүве болбас болза, бо хүнде Тыва Республикада бар бир чүвевис болза ажылдап турарывыс «Уют», билир силер аа. Ооң хамаатызы болза, ээзи Абрам. Ийи дугаар болза Хатико деп турар ыттарның ол чүвелеп турар. Ол улустар хам, бо улустар боттарының талазындан мону кызып кылып турарын. Ынчалза-даа бо ажыл ам-даа четпес болуп турар. Бо хоорайда-даа база ыттар ам-даа көвүдеп, ам-даа маңнажып турар. Ооң соонда мен чугаалаксап турар чүвем чүл дээрге, бистиң Тыва Республиканың хамаатыларынга кыйгырыг-даа боор ыйнаан, кижилер болза боттарының азырап алган ыттарынга, азырап алган малынга черле ээ харыысалгалыг боор болза эки. Дыка көвей улустарның боттарының чүвелеп кээрге, кижилерниң боттарының ээ хамаарылга чогундан мындыг хайгаарал чок ыттар тыптып кээп турар ийин. Бир чылдың иштинде чаңгыс кыс ыт болза ийи катап, 5 ай болгаш-ла ыт төрүүр-ле болгай. Ынчангаштың бир ыт төрүүрде чедиден, сестен эвес эниктер бээр. Ынчап кээрге бир мындыг хайгаарал чок ытты үндүрүптерге-ле, бир ыт бир чылдың иштинде 15-14 чедир эникти бээр аан. Ол чүвелер база катчып алгаш-ла, немей-ле база ээ харыысалга чок, ээзи чок ол дем ыттарның аразынче кирип кээш, ол ыттар оон-даа көвүдеп чоруп кааштың, дуу ол суурларның, хоорайның ол бок төгер черлеринде чыглып, ында аъш-чем дилеп, бо хоорайның бо кандыг бок сугар ол контейнерлерниң кыдыында халчып, бо мындыг черлерге ынчап тургаштың болза, хан улустарга-даа кончуг багай когаралды-даа чедирип тур. Айыылдыг, айыылдыг болуп, айыылдыг байдалды тургузуп тур. Кижилерже-даа халдап турар. Ам билир бис, ам эвээш эвес акша-хөреңги болар субвенция дээрге. Чижээлээрге, ам чаңгыс Кызыл хоорайга чеже болуп турар ол? Бо чылын болза мен анам бо субвенцияны 20 чылдан эгелеп берип эгелээн. Бир дугаарында бо субвенциялар болза бистиң Тыва Республиканың бюджединден 4 миллион 500 муң акша үнген. 21 чылда болза 5 миллион 900 муң акша үнген. А 22 чылда көрдүнүп турары болза 8 миллион 600 акша көрдүнүп турар. Ол дээрге эвээш эвес акша, бистиң республиканың бюджединге база дыка улуг база болуп турар. Ооң орнунга ол акшаны өске, мындыг ыттарывыс чок турган болза, өске ажыктыг черлерже киирген болза. Четтирдивис, Сергей Мөңгеевич, бөгүн чедип келгениңерниң, база көдээ ажыл-агый адырында болза чаартылгалар болгаштың силерниң салган сорулгаларыңар дугайында, онза кичээнгей угландырар айтырыгларыңар дугайында таныштырганыңар дээштиң. Силерге база чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Үнүп орар чаа чыл-биле силерге экини күзедим. Силерге база көдээ ажыл-агый яамызынга чаа чылда база ам шупту чедиишкиннерни күзедивис. Кыш хүр эртер-ле болзун ам. Четтирдивис. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.